iâu, kâo ka hmâo lĕ mơ̆n. Anŭn anai bơni ih dih, lĕ bơni ih lu yơh, ta bưp hơwăt hrơi anai kiăng tơña ih kơ bruă ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih. Pơ ih thâo mơ̆, lăm hrơi năm tơm dih Siu Kim nao pơ ih yơh, Siu Kim mơ̆ng Việt Nam. Hă, ñu ta hmư̆ lu blư̆ lĕ, nao laĭ, nao laĭ, hiư̆m pô ñu glaĭ pơ plơi ta kâo kăn thâo lĕ. Ñu rai, rai, ñu rai kâo kăn thâo. Anŭn mơ̆ bruă ñu, bruă ñu, ta anai hrup yơh ta ană plơi, ñu mơ̆ ană bruă, nao laĭ, nao laĭ, ană bruă. Hiư̆m ta thâo. Ƀing mơ̆ lĕ amăng sang adai anŭn, mă bruă amăng sang adai anŭn. Anŭn jing thâo yơh mă bruă ñu anŭn. Anai tơlơi pơhing kâo hmư̆ mơ̆ng gơ̆p ta pơ ih anŭn mơ̆n. Ră ruai anai anŭn yua dah kâo lăng amăng trang mạng an ninh lĕ ñu brơi kiaŏ tui tơlơi phiăn đaŏ. Mục sư Siu Kim đại diện brơi mơnuih Tây Nguyên ta kiăng ñu ngă kơ̆ng lian pơ ih dih. Ƀing Đêga dŏ pơ Mi dih ñu ngă kơ̆ng lian pơ ih dih anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ih ƀuh Siu Kim rĭm thun ñu nao anŭn ih ƀuh mơ̆ ñu jơnum ñu mŭt tăm sang jơnum Mi hă ƀôdah sang jơnum pơ lĕ ñu juăt nao. Kâo anŭn kăn thâo krăn lĕ sang, ƀu hmâo sang adai Mi ôh dah, sang ai dah. Sang adai lĕ mă ča tui ñu, anŭn dah kâo năng ai. Bruă anai dah anai mĭt pal thâo, mă pal thâo ñu, kiăng ñu biă ñu biă. Tơdah anŭn ih ña ñu anŭn jing thâo ñu, năng ai. Kâo anŭn, tơdah ih ña sang adai ƀôn kăn kâo kăn thâo lĕ, tơmŏ anŭn ƀă. Anŭn yơh. Dah ƀu hmâo jơnum ƀĭt kơ ñu. Tui kâo hmư̆, črê ta lĕ anai Yuan pia sơ qua, tui kâo hmư̆ lĕ anai Yuan pal juăt thâo. Thâo ñu juăt nao rai pơ anŭn dah. Yua ñu kring săm lĕ, kring ñu kiăng biă tơ ñu. Thâo Siu Kim, anai dih anŭn ñu thâo. Samơ̆ tơm dih mă kâo phrâo tơm hrơi anai tơpă lĕ, tơm dih ñu kŏp lĕ mă kâo ƀu dưi iâu ôh. Kâo phrâo mă mă klĕ mơ̆ng anai ñu trang kâo mă klĕ dơ̆ng kơ ñu iâu arăng hack. Arăng hack, ƀu kâo ƀu dưi mŭt klĕ dah. Anai ngă hră pơit klĕ dơ̆ng. Khăng kâo klĕ dơ̆ng pơit abih răm ar anai, pơit ră rup chứng minh kâo anai, thẻ căn cước kâo anai, jing pơit klĕ abih. Số anŭn kâo dơ̆ng, số tài, tơlơi Gmail kâo dơ̆ng. Số điện thoại pơit klĕ, anŭn kơ ñu pŏk klĕ, anŭn ñu pŏk ôh. Anŭn lu ayŏng adơi ta iâu, wa, tơm dih wa ta ču, pĭt thâo iâu, thâo iâu ôh. Ƀu kâo čih klĕ ih, anŭn kâo lĕ pap ñe, kâo mă, kâo thâo răm, thâo iâu mă klĕ ôh. Arăng iâu ƀuh kâo či mă ƀu dưi ôh anŭn. Anŭn, kiăng tơña lu mơ̆n, kiăng tơña dơ̆ng anai ñu tơlơi thâo Siu Kim nao pơ dih anai ñu gah kring plơi Malan anŭn thâo, kring Malan anŭn kiăng biă lĕ. Anŭn yơh ră ta ră ruai anai, ră ruai anai kơ khua pơtô Siu Kim. Ta mĭn jing hiam mĭn tơdah ñu mă bruă, tơdah adai, kơ mơ̆n anŭn. Ta khŏm thâo kơ gum gŏp mơ̆ng ñu mĭn tơ mơ̆n anŭn ƀơh. Ta bruă đĭ čar, ta gum gŏp mơ̆ng ñu mĭn tơ mơ̆n anŭn, mĭn anŭn brơi. Ăt hiam mĭn. Anŭn hă. Wơ̆t anŭn nuih ta anŭn, ƀơh, ta năng ta bruă Yuan, Yuan brơi ta mă bruă. Ƀu djơ̆ ta khăp kơnơ̆ng Yuan ôh, tơ mơ̆n anŭn ăt ta pô, ăt ta khăp mĭn, ta ăt čang djru mĭn tơ mơ̆n anŭn hă. Yua ăt ñu kăn Siu Kim mơ̆ng năng ai, kơ ñu ƀu mơak ôh tơ mơ̆n. Ih năng ôh, mục sư Yuan thâo, hă? Mục sư thâo, giáo sư thâo tơ mơ̆n hă? Năng pơ sang adai Jrai ta hă? Ƀơh. Ih năng kơ ñu tŏ drông tong ting teng ƀơh nă. Samơ̆ tăt nă hŏ mă kơ dah mục sư nă hŏ Yuan nă, nă hă. Chủ tịch Việt Cộng thâo nă rai thăm yŭ nă sang adai ta. Tŏ drông ñu, rai nă kơ brơi kơ mơ̆n nă. Rai juh nă. Anŭn tŏ drông, anŭn, ih năng ôh, tăp năng Siu Kim ñu mlŏh yơh mơ̆n nă, tơ mơ̆n ƀơh. Tơdah ñu jing wai lăng ta pơdih dăng sang adai ană Jrai ƀai nă. Kơ ñu laĭ pơ sang adai dih, nă, pơ plơi dih, ră ƀu hmâo tŏ drông ñu ôh, ƀu hmâo đan čan ñu. Hrup mơnuih hrup ia kâo đôč, hă, tơ mơ̆n anŭn ƀơh. Ñu kăn mơak lah ƀơh. Ñu hăng liăt, ñu ră pơpŭ lah. Sang adai rĭm, sang adai pơ plơi dih nă. Mơ̆n ñu sang adai anŭn ră tŏ drông ñu, nă sang adai anŭn tŏ drông ñu. Yua kơ ñu ră ñu jing mục sư wai lăng, nă, ƀing đaŏ lĕ, mục sư jing wai lăng abih bang, ƀing amăng plơi ră dih, nă, amăng čar ră. Nă. Ră ñu ngă kơ anŭn, ƀing sang adai tŏ drông ñu yơh, anŭn hă. Ñu kĭt lĕ rĭm, ƀu djơ̆ hơbrơi Siu Kim ôh, tŏ drông ñu khua, kơ dah lĕ pô Yuan ñu ruah nă, ƀơh, anŭn hă. mă bruă anŭn, prŏng prŏng yơh. Khŏm pơpŭ kơ anŭn kơ anŭn. Pơ mơ̆ tŏ drông Yuan, mơ̆ ngă mơ̆n. Pơ tŏ drông Jrai mơ̆ ƀu ngă tơdah Yuan ƀu brơi. Hiư̆m tŏ, anŭn hă, jing klah an lah, jing ƀe reh, tơmơ̆ hă. Anŭn, yua hơget lĕ mơ̆ khŏm tŏ drông Jrai mơ̆ pô yơh, pơ tơmơ̆ anŭn hă. Khŏm pơpŭ yơh tơm ting teng yơh suang yơh tơmơ̆ anŭn hă. Anai mơ̆n, Yuan đôč, Yuan nao sang kơdai ta tŏ drông, mơ̆n Jrai nao ƀu tŏ drông. Anŭn kơ ta ƀu hmâo tơlơi pơpŭ, tơlơi pơmĭn anŭn hă. Anŭn. Jing tơlơi anŭn ta ƀuh, ñu pơkah anŭn hơdră đa kơ ƀuh anai ñu lợi dụng Siu Kim đôč kơ ƀuh anai yơh. Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Lợi dụng Siu Kim, ƀôdah ih ƀuh ƀing Yuan ñu tăm ñu mục sư linh mục ñu thâo, tăm ană ƀôn sang lĕ dua gah, kiăng tăm dŏ tong čing yun suang dah. Ñu dua čô mŭt mơ̆ rơbiăt anai sang jơnum. Anŭn kâo ƀuh, tăm klâo hrơi anŭn mơ̆ kâo ƀuh video pơ Việt Nam dih. Tơlơi anŭn sa tơlơi rơngot mơ̆, kơ ană ƀôn sang. Pơdăng ta ƀu pŭ kơ pŭ pơ Yuan. Yuan čăt ao anŭn pŭ ih pih ñu kơkuh mă ƀing tơlơi ñu kơ pŭ anŭn tơlơi đaŏ anŭn gah Công giáo yơh. Ƀu mơ̆n Công giáo gah plơi pă anŭn kâo ƀu krăn leh plơi anŭn. Kâo ƀu hŭn. Pơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh anŭn Siu Kim ta thâo leh, ñu thâo mơ̆, Yuan lợi dụng kơ ñu. Yua hiư̆m pă lĕ ñu tui mơai yua ngă kông jơlan ƀing hmâo đaŏ leh. Pơ pơmă, ngă kông jơlan ƀing ka đaŏ anŭn kơ djơ̆ anai yơh. Anai ngă kông jơlan dăng ta đaŏ leh, anai ngă kông jơlan anai kơ thâo djơ̆ anŭn. Anŭn ta lăng ñu pơkă yơh. Anŭn kơ ƀuah kơ ñu. Tơdah anŭn kơ ƀing mục sư ñu ngă mơ̆n, pơ. Ñu anăm ngă đơi ôh, tơmơ̆ anŭn hă. Ñu ngă ča mă jih bruă ñu đôč ñu tơhrô, ŏng nao pơ anai yơh, tơmơ̆ anŭn hă. Nao truh pơ anăp anŭn hiăp yơh tui anai anai. Ta hiăp sang kơ arăng, tơmơ̆ anŭn hă. Anŭn yơh. Hlăk ih dŏ anŭn, ih dŏ năng kơ hiăp sang yơh, mơ̆n ih dŏ, hiăp hiam yơh, tơmơ̆ anŭn hă. Anŭn lĕ ƀing ră Yuan mă bruă ta, anŭn hă. Ƀôdah ñu čih mơ̆ng phone, ƀôdah yơh mơ̆ng điện thoại, tơmơ̆ anŭn hă, hiăp anŭn hă. Anŭn hă. Ñu kơ nao ƀing ñu hiăp, yơh hiăp tơ mơ̆n yơh đơ ta ngă hiăp hiam. Anŭn jing Yuan lợi dụng ta, ta lợi dụng ñu dơ̆ng. Anŭn yơh. Lĕ ta ƀing rơgơi lah, anŭn hă. Anai jing pô kơ hơi leh, dŏ kơ hơdip mơ̆ng kơ ñu, ñu yua kơ, kơ yua leh kơ ñu kơ. Anŭn yơh. Yua dah lui puih anŭn hơdră dĕč dar, tơmơ̆ anŭn hă. Anŭn lĕ kơ ñu ngă tơpă ñu hiư̆m lĕ. Anŭn hă. Ngă tơpă anŭn jing djai, jing rơngot ñu pô mơ̆ čơrơi tơi anai yơh. Lu arăng ƀuah ană ƀôn sang ƀuah kơ ñu. Tơlơi đaŏ ñu pô hmâo, tơlơi đaŏ ñu hmâo anai kơ yar mơ̆n. Leh ta răm abih bang mơ̆n, tơmơ̆ anŭn. Anŭn sa tơlơi dơ̆ng kâo kiăng tơña ih biă yơh. Pơ anŭn, mơ̆ng hlâo dih pơkôr ih dŏ tơm blan pơkôr dih, ih dŏ pơ Mi dih. Djă đôč mơ̆n lah, năm, na tơm jăm. Hmâo mă thŭn? Jăm hmâo sa thŭn mơ̆n lah. 2000 lĕ kơ ih dŏ mơ̆ng Việt Nam dih truh pơkôr anŭn. 2001. 2001. 2002 pơ anai yơh. 2001, 2002 ih truh pơ Mi, thŭn jing. Thŭn. Pơ sa črăn dơ̆ng tơi kiăng tơña ih biă kơ ruă wê lu ayŏng adơi ta kơ pơdŏ pơ Thái, ta kơ hiăp tơmơ̆n, ƀing pơ Mi hiăp tơmơ̆n. Ƀing lĕ, ñu truh pơkôr anŭn lĕ, ñu lĕ, lăm yua čih, kơ anăn Wia Mơthôm sa yơh, tui nao pơ Mi dih. Lĕ hmâo anăn Wia Mơthôm tui nao pơ Mi yơh. Hiư̆m pă, ih hmâo ta anăn biă mơ̆ hă? Ƀu hmâo lah. Yua kơ anăn ƀu sĭ ră kơ ră, yua kơ anăn ñu, tơmơ̆ anŭn hă? Ră ta čih anăn ñu ta, ƀu mă ta hla ar hồ sơ kơ anai, săp hmâo anăn ñu ta, tơmơ̆ anŭn hă? Hiư̆m tơmơ̆. Ƀu hmâo. Kơ ră anai ta thâo krăn jing khua mua ta pô đôč, lĕ ta ngă kơ arăng, kơ arăng ƀu hmâo ngă, hiư̆m kơ thâo ră. Biă mơ̆n. Arăng ră anai, ƀing arăng pơwăn, yua kơ arăng đĕ lĕ, anŭn hă. Kơ ră kơ đĕ yua kơ arăng mă lŏn tơnah kơ, anŭn hă. Mă pơ̆k kơ. Jing dŭm anŭn dŏ lĕ, anŭn hă. Biă đôč djai. Mơ̆ anŭn. Dŭm anŭn đôč dŏ yơh, anŭn hă. Anŭn hă. Mơ̆ nhỉ? Mơ̆, đưm dih mơ̆. Mơ̆, ih dŏ hrŏm mơ̆ Wia Mơčăm đưm dih, ƀing hrŏm mơ̆, Wia Mơčăm đưm dih. Hrŏm mơ̆n, tơl mă truh anŭn jing arăng ngă sang, anŭn hă. Hlăk tơ hlâo, anŭn, Kon Tum kơ truh jing arăng kơ chấp nhận ôh, tơmơ̆ anŭn hă. Arăng ră mă ƀing hrup yơh ƀing ƀlŏr đôč, tơmơ̆ anŭn hă. Tơl Kon Tum mă dơ̆ng truh dơ̆ng anŭn jing ƀing UN čem rong hiam pă anŭn yơh, tơmơ̆ anŭn hă. Ñu ƀuh arăng ngă sat dih. Ngă sat yơh anŭn. Yua kơ ñu tin, yua dah anŭn brơi tin, tơmơ̆ anŭn hă, mơ̆ng Kon Tum dih truh dih, anŭn hă. Anŭn. Anŭn kơ. Anŭn mơ̆ng phŭn ñu, năng kơ gơñu, gơñu mă čăm dŏ đang sang lah, sang, sang ta tăn đôč.